Svaka Milja je držala za ruku njihovog Petra. On je bio kao veliko dijete, velik kao čovjek, ali bolestan. Odrasli su govorili da je on bolestan u duši i da ne može sve da ukapira. Stalno imao neki čudan sjaj u očima. Vidio sam to kad je umirao, kad je komšija Zemir pucao u njega. Onda je prišao komšija Pejo i stavio mi nož pod grlo. Tebe neću, ti si još malo. Zemir je počeo udarati mog brata Dragana i gurati ga prema našem dvorištu. Puškama su u našu kuću ugurali i tatu i Željka, mog starijeg brata. Nas su potjerali cestom prema kući Nike i Tomaša, a onda u dom. Rekli su da nas mora ispitati krizni štab. Iza nas se čule rafali i miris dima nas je štipao za oči. Čulo se kako plamte grede i kako puca crijep sa naših kuća, kako se plamen diže u nebo. Nama je pucalo srce. Majka je tiho plakala. Ja mislim da sam već bio mrtav. Samo sam nekako bio prisutan. U Sijekovac smo se vratili poslije oslobođenja. Nismo više bili izbjeglice. Majka je taj povratak teško podnosila, a možda je i ona umrla onog istog dana kad sam umro i ja. I kad su ubijeni Dragan, Željko i tata. Popravili smo kuću i staju. Moji su golubovi jednog popodneva doletjeli na krov. Počeli smo tragati za braćom i tatom, ali traga nigdje. Samo smo na snimcima Jutela vidjeli našu porušenu kuću, spaljen auto, leš ispred verande. Majka nikad nije govorila, ali ja sam znao da je to Luka, moj otac. Išli smo na groblje kad je otkopana prva masovna grobnica u Sijekovcu. Išli u Slavonski Brod kad je tamo bilo otkopavanje. Dali smo DNK u uzorke i ništa. U Banja Luci kažu da su identifikovali samo Luku, mog oca. Ne znam u šta više da vjerujem. Bojim se da nikad neću pronaći njihove kosti, da ih neću sahraniti i oplakati. Znam da je to čekanje dotuklo majku. Kad odem na njezin grob, stalno joj obećavam da ću ih naći i da ćemo svi opet biti zajedno. Ponekad tako sanjam, kao svi smo opet na okupu. Kuća je puna glasova, glas majke, braće, zadirkivanje. Nemojte ga dirati, on je mali. Da ti uzmu knjigu i uči. Tako. Naš Varburg je opet u garaži. Otac po običaju nešto stalno uklanja po dvorištu. Ja se igram sa golubovima. Onda se probudi. I tako ponovo mrtvujem do sumraka, do noći, do starog sna. Zovem se Saša. Ja sam iz Sijekovca. Zovem se Saša. Ja sam iz Sijekovca.